Hah? Lah di apo anak barapo bantuak nyo kan, puta ka bawah se. Puta ka bawah se? Ya. Bisa calian oto cek tu apo nomornyo cek, ah? Tolong dah. Iyo, iyo. Tunggu lo, oto dang rami lo. Ari ujan lo, ah. Wah, tunggu di ateh tu deh. Bang, arah di ateh, tolong laju deh. Balik petang leh. Ka bawah, nah. Iya, nak laju. Jatuah bannyo ka bawah. Hampir jatuah lai. Oh, hampir jatuah lai. Jadi rencananyo maju, maju. Ka bawah lai. Oh, gitu. Itu ada jalan, kan? Itu, itu. Kecil dia. Ya. Tunggu taduah ujan sabanta lo, Pak. Taduah ujan. Ndak, taduah se lah siko lo. Hah? Taduah se siko lo. Oh, ya, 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 ya. Taduah siko lo, kami ka Padang lo. Iyo, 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 iyo. Masuak, bisa masuak lah, eh. Apo masalah tadi, dah? Oto dek macet tu, jadi mungkin lazim yo oto ko. Tarakhir dek nyo deh. Biasonyo acok pulang Padang lah, lancar tu nyo. Kini lah namuah iduik liak? Iduik namuah kini tu. Kan sadang iduik kini tu. Oh, sadang iduik kini tu. Ada senter ada? Ada senter. Senter. Lain tu dia. Ada, ada senter. Bahayo, ujan-ujan sabanta yo. Iyo, iyo. Ka pai ka mano, Pak? Ka Solok dia. Oh, ka Solok. Dia udah tunggu di ateh oto dia, anak-anak dalam, ah. Ah, jadi, jadi, Pak. Jadi, Pak. Ah, dah. Iyo, iyo. Uang di bawah, Bek, ah. Hah? Uang di bawah, Bek. Di ateh, di bawah. Eh, ujan lo. Oh, nan gadang-gadang tu kan bajalan, nan ketek jalan. Iyo. Iyo. Batu gadang di bawah tu dah. tu lah. Tu, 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 kadang, Pak. 10 minit. Hujan tau.